Dophani bebak hamklai khaina hangke suikrung naikrung borok nango. Borok hai borok rokni bisingtui simino Dophani samung tanglaibi mano tei hamklaibo khailai mano. Phiaba je borok rok suikrung naikrung wansokna krung honjaknai rok asom sa Swngsarno yakai thangke sal eba tal ni pohoro semui kobol phaimahai engo. Aw omohaino Mars talni salni sisni sal mari Tipra Dophani salbo ongkha suikrung naikrung wansokna krung rokni bere khorok saboram ganang Chandra murasingh o Swngsarno asomsa yakari thangui belai khakham masal ongjak o Dophani bagui. Boni mungno cheri naikhe गोबां मा koktang kothmarok khwnai mano. Phaidi hake जों boni yak baithang suijak koktang tangsa khwnai nailaibano. O ani nogorai tini salsale anota khorai o rangsak nung tini ani nogorai phale phayano asogya thangano romjakna soya rajani korai ani nokhao sal pasawo ani sanjao tal pirsawo haifano baria nung hai bukhrei boyar sipkhai nungle takarai Dophani jangkhao chopjak ang kok khwnaya kikiri imang sumuini khorang kisa manmabai bukrang pehelei khapangni tawrai mo haikeno o Swngsarni nograi hai khaibibo asomsa Yakarlangkha ha tei Dophano tei o salrok belai kheno sal kosom hai khaibi borok ni kha Tipra Dophani khao khakham mani khairoklai mani muita ongei tongsinai taibu updates mangai tongna bagai kerengei tongdi Bureau Report Team I News.